Klik aneuk yatim. Merasa gundah, kecewa bak beungoh uroe raya nyoe terhadap ureuëng-ureuëng nyang ka geukarunia nikmat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Sementara aneuk yatim dari baroe buklam sampai beungoh nyoe mantong merasa sedih weueh tatkala diingat kepada ureuëng syik yang begitu bahagia dulunya semasa beliau masih ada. Maka karenanya geutanyoe nyang neusinggah harta oleh Allah Subhanahu wa Taala, hendaknya lé geutanyoe tapeduli, tatulông, tabantu seala kadar. Pakon meunan? Karena neupeugah ihtazza arsyu, akan bergoncang aras manakala aneuk yatim nyoe imoe bak beungoh uroe raya. Maka neukheun lé Allah Taala, "Ya Jibril, wahai Jibril, wa wasi'an nar, peuluwah neuraka dan campakkan dalam neuraka nyan bagi ureuëng-ureuëng nyang mempunyai kekayaan, harta yang melimpah ruah." Apakah geutanyoe taneuk bloe bajée barô, taseudeukah péng, atau tabi makanan, terserah geutanyoe. Nyang pokok aneuk yatim nyan kira-kira bék weueh, bék seudeh bak beungoh uroe raya, watée diingat kepada ureuëng syik nyang ka geutanom ikeue rumoh, ilikot rumoh, deh lam buteuen, sementara aneuk geutanyoe bahagia, bersenda gurau, senang. Cukup bahagia bak beungoh nyoe, pakon jauh hari sebelumnya geutanyoe ka tapersiapkan pakaian, makanan, bahkan sampai jajan. Maka Rasulullah bak saboh uroe watée neuteubiet dari dalam masjid setelah salat Id, neukalon sidroe aneuk miet teutahu gantoe idong di sampéng tameh. Lagée ureuëng meuluem meunan, lagée hana soe meungon. Sementara aneuk miet laén igrob keunoe, icén keudeh, ijajan lé. Sementara aneuk nyan iklik, óh watée weueh iklik nyan, geutanyong, "Wahai ghulam, hai aneuk miet, pakon gata taklik, pakon hana tameu'en sajan awaknyan?" "Ilôn hana masôk kawan. Ilôn hana bajée barô, hai meungon eunteuk bék hieng." Aneuk miet ka iklik, ka rôh ié dong, isampoe lé ka meulumpoh muka, soe keuneuk meungon. Sigoe-goe tabayangkan seukiranya aneuk geutanyoe lagée nyan. Tanyoe barô jih jareueng tapeuduli keu aneuk gob. Bah posisi nyan kiban peurasaan, hanco até geutanyoe. Geukheun lé Rasulullah, "Kön tajak meu'en keudeh ngon aneuk miet laén, han lôn teujeuet. Awaknyan ijajan lé grob, icén meudua lhée geutanyoe, ibloe lé makanan, ibloe lé minuman, sementara lôn hana sapeue na." Geutanyong, "Kiban status gata? Soe gata?" "Lôn nyoe adalah aneuk yatim. Lôn hana lé ayah." Sedihlah Rasulullah dudoe neucok aneuk yatim nyan, neujadikan sebagai aneuk. Hana treb keumudian Rasulullah wafeuet. Watée wafeuet Rasulullah, ka sedih, ka gundah lom, menderita kembali. Cuma na geupeusan oleh Rasulullah, "Ana wa kafilul yatim fil jannah," hakada, lagée nyoe geupeugah jaroe oleh Rasulullah. "Lôn beserta ureuëng nyang tanggong aneuk yatim nyan dalam syeuruga singoh lagée nyoe." Geutanyoe nyang na raseuki, tajok raseuki. Geutanyoe leubeh makanan, tajok makanan. "Teungku, ilôn hana sapeue na, kiban?" Dalam saboh riwayat, cara geutanyoe tahargai, tahormati, tasantuni aneuk yatim, yaitu deungon cara tagusok bak ulée. Peue hikmah dan faedah tagusok bak ulée aneuk yatim deungon cara kasih sayang, yaitu Allah Taala neupeuduroh segala dosa geutanyoe sejumlah rambut yang ada di kepala aneuk yatim. Tapi, aneuk yatim mantong TK, SD, SMP, bék S1, S2. Ngon sayang that keu kah, beugai Teungku Khatib, baroesa kan geuyue gusok ôk keuh. Padahai aneuk miet ka SMA atau ka jak kuliah. Nyan hana payah lé, malah dosa teuh. Nyan bèk salah surah, ata jinoe dia peugah surah babeh-abeh. Itu beudaleh lé Teungku Seumeubeuet. Keubai Teungku baroesa meunan keuh, padahai teungoh tabeuet teungeut. Atau meukhayal. Nyoe hana treb bèk neumeukhayal. Paléng meudua lhèe jeuem bèk neuduek. Rupane tanyoe na leumo apa ada korban. Han bèk yo-yo. Paléng 15 minèt atau teungoh jeuem meunan lah leubeh kureueng. Beuka lé, geupeugah lé Rasulullah, nyan aneuk yatim geuyue gusok bak ulée. Hikmah dan faedah ialah seluruh dosa geutanyoe duroh sejumlah rambut yang ada di kepala aneuk yatim. Kemudian, para hadirin dan hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, na lom ureuëng nyang sangat seudeh dari beuklam sampai beungoh nyoe. Soe ureuëng nyang teungoh geunanti-nantikan kasih sayang daripada geutanyoe, yaitu dua ureuëng syik geutanyoe. Dalam saboh kitab neupeugah, bak dua beungoh uroe raya dan bak uroe-uroe nyang laén nyang ka lheueh geuteuntukan, nyan na ureuëng teungoh geuharab-harab doa daripada geutanyoe. Soe? Yaitu mak dan ayah geutanyoe. Cuma geutanyoe hana tateupeue bahwa ka geudong beuklam roh gobnyan bak pintoe rumoh nyang geutanyoe huni. Peue geukheun, "Wahai ureuëng nyang na dalam rumoh nyan, nyan rumoh nyang gata duek adalah rumoh lôn peugét, rumoh nyang lôn susah payah, lôn jak u blang apoh apah, lôn mita raseuki uroe malam. Sampai lôn ka lôn woe bak Allah, pakon hana kapeuduli lôn? Pakon hana kapeureumeun?" Meuseu istri ka meukawen laén geukheun, "Hai istri teucinta lôn, jinoe ka na suami nyang laén, nyan rumoh lôn peuduek, pakon hana peureumeun dari uroe mameugang, malam uroe raya, bahkan beungoh uroe raya hana teupeue seudeukah pih keu teungku, taniet pahala keu lôn, pakon hana teupeue niet takasat pahala tajok keu aneuk yatim?" Keucewa lôn deungon gata-gata mandum, hai aneuk lôn, hai keuluwarga lôn, hai peurumoh lôn, atawa hai suami lôn. Cuma geutanyoe kadang kala tuwoe han trok taingat pakon, barangkali geutanyoe kureueng taikuti majelis ilmu. Maka karenanya beuna taingat bahwa beungoh uroe raya nyoe ureuëng syik geutanyoe teungoh geuharab-harab, yaitu pingan, bu saboh pingan. Artinya peue? Doa. Geutanyoe nyoe peu kheueh ka lheueh tameudoa keupada dua ureuëng syik dari beuklam bunoe beungoh sigohlom tajak u meunasah. Nyoe meunyoe hana sampai terlupakan, bahkan ka trok haji ukeue, nyoe geukira tanyoe adalah ureuëng nyang melupakan jasa dua orang tua. Durhaka geutanyoe. Geutanyoe program hanya kepada anak istri, anak istri pada keluarga. Keu mak, keu ayah nyang na dalam jrat, hana meuteupeurumeun pih. Keu bukti, jauh hari sebelum uroe raya, geutanyoe ka tajak bloe pakaian. Keu soe? Keu aneuk, keu soe? Keu peurumoh. Kon han jeuet, cit buet wajéb. Tapi keupada ureuëng syik, pakon hana taundang meudua lhée droe teungku untuk tameudoa? Bah seunang geuh, bahagia. Begitu geudeungoe takbiran dari Maghrib, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Brok rui mata ureuëng syik geutanyoe. Ya Allah, awak nyan teunang-teunang, bahagia keudroe. Lengkap pakaian dan makanannya, sementara ilôn dalam uteuen, dalam jrat, hanya 1 kali 2 meter. Aneuk ramé, keuluwarga jai, tapi han peuduli keu lôn. Seukiranya posisi nyan adalah geutanyoe, sungguh geutanyoe taklik cit. Karena meunoe, geupeugah lé Rasulullah, "Al-mautu kal gharik fil bahri." Ureuëng maté nyoe bagaikan ureuëng nyang teunggelam dalam lautan nyang meudalam. Seakan-akan geukheun bak geutanyoe, lé mak geutanyoe, lé ayah geutanyoe, lé ureuëng syik geutanyoe, dalam lautan nyang meudalam, bak teungoh laôt nyang cukup dalam, seupôt klam, geukheun, "Aneuk meutuwah, ban tulông, ka tulông siat. Lôn ka buhuek, ka tiek siat ban-ban itangen, ka tiek siat ban-ban moto, atau silop Swallow ka kriet keuthat, untuk lôn mumat. Man ilôn nyoe ceulaka, binasa." Man teuga geutanyoe, watée mak ngon ayah teuh geukapông-kapông jaroe meunoe cukup brat ka buhuek, ka geujieb ié laôt, ka padum goe ka. Geutanyoe na di darat, hana teupeue tiek geulambai tangan, "Aneuk meutuwah! Aneuk meutuwah, aneuk nyang lôn susah payah barô jih lôn hira gata, sehingga ka dewasa, ka berhasil." Hana tapeuduli. Coba bayangkan. Maka oleh karenanya, para hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, mari sama-sama sigoe-goe takeunang jasa kepada dua ureuëng syik geutanyoe. Kemudian, Di geutanyoe nyoe adalah Idul Adha, kembali kepada berkurban. Cuma sebelum lôn tuan bercerita kepada berkurban, lôn peugah lé asal usul berkurban. Yang pertama ilée, sembahyang luhur nyoe adalah sembahyang Nabi Ibrahim, peuet rakaat, pakon peuet rakaat dan pakon sampai berkurban. Yang phon ilée, Nabi Ibrahim sebelum neumeunikah dengan Siti Hajar adalah pernah neumeunikah dengan Siti Sarah. Watée neumeunikah ngon Siti Sarah memang treb ka, tapi hana neukarunia aneuëk lé Allah Taala. Watée hana neukarunia aneuëk, neukheun oleh Siti Sarah bak suami tercinta, yaitu Nabi Ibrahim. Kiban geukheun, meunyoe bahasa geutanyoe, "Bang, geutanyoe treb ka tameukeuluwarga, treb ka tameunikah, tapi Allah Taala gohlom neukarunia aneuëk keu geutanyoe, neumeunikah keudeh ngon ureuëng inong laén supaya na keuturonan." Nyan Siti Sarah, beurôh jih Siti Sarah jinoe na. Mandum meukeurong di ureuëng inong. Nyoe na, na, hana, hana. Galak teukeudeh tanyoe suami-suami meunyoe na istri teuh watée geukheun lagée nyan, "Hai bang, tanyoe limong thon bahkan ka 10 thon ka tameunikah hana lom neubi aneuëk." Galak teukeudeh. Man bék bandua hana, mandua teuh hana neumeunikah keudeh ngon ureuëng agam laén. Man tanyoe ureuëng agam kon tagrôp lam padub. Yes, takheun. Treb-treb ka kupreh. Barangkali meunan takheun. Ureuëng inong hana nyang khém ka, seudeh mandum ka. Dai nyoe keu cerita, cerita bahwa Siti Sarah meunan neukheun, neumeukawen keudeh deungon lagée hana cocok bahan nyoe ureuëng inong. Beukai lé geukheun lé Siti Sarah, hai, neumeukawen laén keudeh, neumita ureuëng inong nyang gadis nyang cantik jelita. Meugeumita teuk, tanyoe ureuëng agam kon neumiyue ka lheueh tatem. Nyoe nyan, nyang bék yue seumayang yue berkurban. Beukah dudoe geujak meunikah teuk deungon Siti Hajar. Watée geumeunikah deungon Siti Hajar, dudoe ka neukarunia aneuëk oleh Allah Taala yang bernama adalah Ismail. Karena Nabi Ibrahim pernah neumeudoa, "Rabbi habli minas salihin." Oh Tuhan kamoe, neubi keu kamoe nyoe adalah aneuëk nyang halim. Maksud halim na adalah aneuëk nyang peunoh keusabaran. Óh na tingkat sabar, aneuëk meutuwah, gata geupeurintah tupoh dapu, siap. Siap theun. Kon lagée aneuëk tanyoe, awak kah karab toe haji. Nyoe na limong geuh, soe ilée di antara awak kah limong takoh dapu droe. Nyan peue teuôt. Bék awak kamoe, bah droe mantong ka tuha. Droe mantong tarok-rok, geupue lom. Droe ngon geunteut teukeujot, na jeuet keu ureuëng lom. Barangkali meunan teuôt lé aneuëk tanyoe. Atawa kon, asai ka toe ngon uroe raya haji, ibungkôh bajée, kon rab pintoe igrôp, rab jeuneula lé. Pakon? Dek, abang bék kadang lé. Ka that tikin lah, ya. Tapi aneuëk Nabi Ibrahim, yaitu Nabi Ismail, hana. Watée geumeulakée sesuai dengan permintaan. Lagée geutanyoe siputra talakée, talakée dunia, dunia neubi lé Allah Taala, talakée akhirat, akhirat neubi lé Allah Taala. Nabi Ibrahim neulakée aneuëk nyang saleh, nyang halim, yaitu peunoh keusabaran. Falamma balagha ma'ahu sa'ya, manakala aneuëk nyan ka trok umu 7 thon, nyoe dalam kitab tafsir Jalalain peugah, saboh riwayat 7 thon, saboh riwayat teuk 13 thon. Mai tanyoe bék tapaké keu jumlah umu Nabi Ismail. Nyang pokok, gobnyan ka sanggup beurusaha ngon ureuëng syiek. Geukheun teuk, "Ya bunayya, inni ara fil manam." Hai aneuëk meutuwah, nyoe ilôn na saboh lumpoe, geukheun. Peue teuma lumpoe? Bahwa gata nyoe geuyue koh takue oleh Allah Taala, geuyue berkurban. Cuman di Nabi Ismail karena ureuëng nyang halim, meukira ada nama perintah Allah. Lagée perintah Allah, "Wahai Nabi Ibrahim, gata ka na sinyak, jak bak saboh teumpat, peuduek Siti Hajar, peuduek Nabi Ismail, lheueh nyan beurangkat jak woe bak istri pertama lom." Siap geulakukan ateueh nama perintah Allah. Nabi Ibrahim deungon weueh gundah seudeh. Geuwoe lom keudeh bak Siti Sarah, bak istri nyang peurtama. Treb ideh, na meulimong nam thon kira-kira, walau hana teupat that. Geupeurintah lé Allah Taala, "Wahai Nabi Ibrahim, jak lom keudeh bak teumpat nyang pernah tapeuduek Nabi Ismail deungon Siti Hajar. Tapi deungon catatan, bék treun ateueh guda, bék peugah haba, ngieng kalon mantong." Geukalon teugeungieng, keucukup weueh seudeh nyoe, ya Allah, aneuk na, peurumoh na, tapi hanjeuet taéh, hanjeuet tapeugah haba, tapi apa boleh buat, meunan geupeurintah lé Allah Taala. Nyan watée geupeuduek Nabi Ismail inan, geuklik, geugaleueng-galeueng tanoh, geutrom-trom tanoh, aneuk miet kan biasa, meuteubiet ié, ié peue? Ié Zam-Zam. Watée pakon kheun ié Zam-Zam, karena watée teubiet dari hana ié teubiet, hu, hu, bék jai that, ié Zam-Zam. Man bék neulok uroe watée tapeugah Zam-Zam, artinya hu, hu, watée geuwoe ureuëng di Arab atau geuwoe umrah, hana ié hu, hu bacut. Bék ulok trok bak ayat nyan, sebab ié Zam-Zam nyan takalon mantong berpahala, bék tangejek. Ladôm ureuëng ngejek keulewatan. Hana kajak beuet, hana kaseumayang, hana berkurban, hana pakon. Jih meunyoe tapeubuet desya, tapeubuet maksiat, bék tanggong-tanggong, beubrat kubu. Untuk watée geusipak lé malaikat lewat neuraka, reunan syeuruga. Takot-takot nyan kadang ka murtad bak dang bak duek. Kadang-kadang ka tameunikah ka hana lé peugi nyan ureuëng murtad. Ka hana tajak beuet, ka hana seumayang, bék tangejek. Peubuet ju beubrat. Peubuet bah geusipak lewat neuraka reunan syeuruga. Hai hana yom tui tanyoe biasa watée paké ngon peurumoh, ngon istri. Hai keupeue kameue tapi hana yom teumeurka geutiek lam neuraka, dok kameulheueh ngon suami tapi ilok meunyoe nyan suami hana payah geutiek bugrok droe. Na nyang model lagée nyan watée ka akan keng that peugah haba kana. Geuteujeuet kheun meunan, nyan itudum that ukuran teuh, bék that takaran. Watée geukheun lé Pak Geuchik, lé Teungku Imum, geupeugah geutanyoe ben paké sabe beungoh-beungoh uroe raya, igob iho ijak bak kuburan nyang meudoa, ya peumaén keuluwarga, iron geuyeuh neumbagé. Bék lagée nyan sayang teuh keu suami cukup beuhék geumita raseuki, geutiek lam neuraka, hana yom geutiek, kugrok. Bék meunan. Mudah-mudahan ata wajah-wajah ureuëng-ureuëng hana nyang bahasa lagée nyan. Hi si ahli syurga mandum. Pasti amin keu lôn khawatir suboh nan seumayang na. Nyoe nyang raya-raya khém, ya Allah, kok geuteupeue na geujak u rumoh lôn. Hai bah hana teupeue, ata ka seuring, sit meunyoe tatôb lumbeng lam beureukat ngon sit keunoe. Na seubahagian wajah hana seumayang suboh. Toh contoh ureuëng krot. Krot dari bunoe lôn dong sampai karab abéh nyoe mantong krot, bala keunong mantong blek-blek mantong juboh. Nyan seumayang suboh berarti. Beuka lé, woe lom deungon tapeugah bunoe, óh watée iteubiet ié Zam-Zam nyan, meunyoe takalon ié meu-Zam-Zam, nyan geubri pahala. Karena khamsun minal ibadah, na limong peukara, hanya kalon-kalon sagai hana peubuet geubri pahala. Nyang peurtama, ru'yatu ila Zam-Zam, takalon ié Zam-Zam. Mungkin geutanyoe nyan han tarumpok, pakon han tarumpok? Karena hana tajak warat, ya alu bili peunena ié blang na ampat, hana geubri pahala. Ié Zam-Zam. Gohlom takheun a'udzubillah, bismillah, tajieb laju. Hikmah dan faedah minuman dan makanan nyang itamong dalam pruet geutanyoe takheun a'udzubillah, bismillah, alhamdulillah, trok bak pruet, putra hikmah dan faedah. Seulama mantong diistighfar keu geutanyoe lé makanan nyan hana roh. Lôn ulang sigoe teuk, hana roh meupeubuet ata-ata salah. Pakon? Sebab geutanyoe sambil taduek, takheun a'udzubillah, bismillah. Watée ka trok dalam pruet makanan, takheun alhamdulillah. Cukup le aturan nyang beutôi-beutôi nyang meurumpok hikmah dan faedah. Kon lagée geutanyoe, memang ata haleue, tapi na padum-padum boh keusalahan. Nyang peurtama, sira dong nyan, klok, klok, klok. Habéh. Padahai salah teungku, peurtama dong, keudua ngon wie. Dikheun keupeue ngon jaroe wie keu teungku imum, geubingat dah tapi. Urusan ié droe, dak bloe droe. Itu gudang na pala. Ka meunan ladôm ureuëng, glok-glok aju. Dua boh nyang ka meurumpok masalah, keusalahan. Satu, kareuna dong. Nyang keudua, kareuna ngon jaroe wie. Nyang keulhée, hana takheun bismillah. Nyang keupeuet, watée ka tu. Hana meutakheun pih alhamdulillah. Nyan geutanyoe walau ata haleue dan ata droe ateueh hana meurumpok keubaikan. Padahai bak makanan mantong. Jadi meunyoe ureuëng dayah jangankan ata hareuem, meu ata syubhat han geucok geuh. Iya geuh, sebab makanan nyan bereaksi dalam tuboh geutanyoe. Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih. Setiap daging yang tumbuh daripada makanan yang haram, geutanyoe meuseuk, ka raya panyang ka tumbon, raya pruet lom teu lagée lom. Umpama jih, tumbon sehat deungon ata nyang hareuem, nyang geupeugah neuraka leubeh layak, leubeh cocok. Kiban muphom leubeh layak dan leubeh cocok brok lam neuraka ureuëng nyan. Roh peubuet jok ata brok, uwie, uwie, uwie laju. Watée pakat bak buet göt, sagai han item, pakon? Karena makanan dan minuman ka bereaksi dalam badan geutanyoe, jih nyang bekerja. Maka karenanya para hadirin dan hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ka kheueh treb bak treb inan Siti Hajar deungon aneuëk, yaitu Nabi Ismail, karena kana ié ka ramé ureuëng piôh inan, ka peugét rumoh ka ramé-ramé, dudoe Nabi Ibrahim, watée ka geuwoe lom keudeh bak Siti Sarah, neupeurintah oleh Allah Taala, "Wahai Nabi Ibrahim, jinoe gata langkah jak kalon keupada aneuëk peurumoh nyang ka treb tatinggai." Siti Sarah hana rumoh, hana meunasah, hana lampu. Coba bayangkan, baleueh geumeulahirkan, geupeurintah lé Allah Taala, peuduek inan dalam seupôt buta, lheueh nyan woe lom, bandua brat, tapi karena Allah, hana meurasa brat. Sin bayangkan siat, hana ambulan, hana gasoe, hana lampu, hanya geutanyoe dalam seupôt buta geuyue peuduek lé Allah Taala. Siap. Meuhana kipah angén lheueh, oh lheueh geutanyoe tameukeuluwarga atau oh lheueh tameulahirkan, digi. Nak jeuet keu suami, cukôp tu'um rumoh, han teupeu peuduli, pèk-pèk geutanyoe. Tapi Siti Hajar hana demikian, kiban cit. Watée peuduek inan, ho neuneuk jak, aleueng peuduek lôn lam seupôt buta, geuseuôt, nyoe peurintah Allah. Oh, meunyoe peurintah Allah, hana peue. Lagée geutanyoe sigoe, hai suami lôn, lheueh meugreb nyan, ho na jak, lôn jak beuet meunasah. Oh, meunyoe meunan, neujak laju. Bék takheun meunan, ho na jak, lôn jak masjid, hana meuhot laju. Na nyang model ladôm istri lagée nyan. Sagai hana geujak u masjid dan meunasah. Tapi Siti Hajar, watée geutanyong, ho na jak nyan? Lôn nak jak bak Siti Sarah. Oh, hana peue-peue. Meunyoe memang nyan peurintah Allah, silakan, hana masalah. Dudoe watée ka na umu nyan sekitar meu-12 atau 13 thon, geukheun lé Allah Taala, "Wahai Nabi Ibrahim, tajingeuk lé keupada Siti Hajar deungon Nabi Ismail, aneuëk gata, aneuëk teucinta. Tapi, watée trok keudeh, hanjeuet com-com, hanjeuet sapeue-sapeue, keucuali peugah haba sagai." Watée trok keudeh, geudong ateueh kuda, hana Avanza bak watée nyan, pulom Innova. Ka geudong hanya geupeugah haba, tapi hanjeuet treun, jak tuwah-tuwah hanjeuet. Hana treb keumudian, dudoe ka na aneuëk rupanya bak Siti Sarah. Karena lheueh geuyue meukawen dudoe ka cemburu. Ada geutanyoe ureuëng inong lheueh tayue, meunyoe meukawen peudeh laén hai. Nyang beutôi, beutôi. Nyan meunyoe taculok bak manok lam pruet geuju mata. Tapi Siti Hajar hana demikian. Hana brat walau hanya sebagai manusiawi deungon. Beugah lé singkat cerita, pendek kalam karena dia udah nunggu kurban hana treb. Dudoe ka kheueh, ka rayeuk, ka treb, ka rayeuk, ka rayeuk, ka rayeuk, tumbuh dewasa Nabi Ismail, meugeumeulumpoe ateueh. Pajan geumeulumpoe? Bak 8. Uroe 8, 8 Dzulhijjah. Uroe Sabtu baroesa geumeulumpoe oleh Nabi Ibrahim bahwa, "Hai Nabi Ibrahim, gata barojih nak tameukaôi. Meunyoe neubi aneuëk keu lôn, akan lôn kurban." Nyoe kana, silahkan berkurban. Pajan? Uroe 8, uroe Sabtu baroesa, tarwiyah. Mantong ragu, tarwiyah ragu. Watée ragu nyan, nyoe peue dari Iblih, dari syaitan atau dari Allah Taala? Dudoe bak uroe Tasu'a, uroe keu-19, uroe barô, 19 Dzulhijjah. Geumeulumpoe lom, oh, ka nyoe nyoe. Watée ka nyoe, hana berkurban barô uroe mameuga. Pajan cit? Ho, uroe raya nyoe bak uroe nyoe. Barô geumusyawarah. "Ya bunayya, wahai aneuëk lôn, aneuëk teucinta, inni ara fil manam, ilôn nyoe lôn meulumpoe bahwa geupeurintah lé Allah untuk berkurban. Gata geuyue koh takue kiban aneuk meutuwah. Peue geuseuôt keu lagée aneuk geutanyoe bunoe. Nyoe aneuk geutanyoe bunoe kiban, droen mantong takoh takue. Tapi nyoe kon, peue seuôt? "Ya abati, wahai ayahku tercinta, if'al ma tu'maru satajiduni insyaallahu minas sabirin." Meunyoe memang nyan peurintah Allah geuyue koh takue lôn, siap lôn theun, han lôn meulawan. Lôn ikhlas, tapi deungon catatan peurintah Allah. Oh, ka jeuet meunyoe meunan. Watée ka jeuet ka meunan, ka lheueh geupakée pakaian, beubewan dan sebagainya, ijak Iblih. Bak soe ijak? Bak Siti Hajar, Siti Hajar. Nyan lakoe di aneuk saboh lagak lom. Jak koh takue. Kiban meunurot droe? Peue seuôt? Meunyoe nyan peurintah Allah, hana urusan, geucok maté. Hi nyang geurhom di Iblih. Dudoe lom. Jak peugah, "Hai Ismail, nyang ka pike ka ho nyang sidroe ka geuboh budak-budak ka lagak hi, na geuteupeue na koh takue." Ikheun, "Emangnya kenapa? Palak, nyoe urusan Allah. Peurintah Allah. Ilôn nyoe peurintah Allah nyang barangkaban jeuet. Jangankan koh takue, geutek-tek pih jeuet. Peurintah Allah." Latih Iblih hanca, nyoe ureueng kong iman lagée geutanyoe. Adak ujeuen pré-pré nyoe jak beuet, jak beuet. Watée jak meunasah, jak masjid teutap jak. Kadang-kadang kan isah, peue isah lé Iblih. Bék na jak beuet, bék na seumayang, bak binan keudeh. Meunan isah sigoe-goe di malaikat mulhim. Neujak laju seumayang, neujak meugét laju ngon teungku pulan, ngon bapak pulen, keupeue nyak geuteurimong ibadah droe, bék na peuteun Iblih kheun. Itu tinggai patéh, peue patéh haba Iblih, peue patéh malaikat mulhim. Nyoe droen kira-kira teuntang peungajian, teuntang neumeugét-gét ngon ureueng, teuntang neutôb jilbab, neutôb ulée nyoe. Nyan na isah sigoe-goe, alah, hugob that pulom uroe-uroe model nyoe cukup bureutoh ulée buya. Cukup panas. Oleh karena panas, kuploh jilbab geukheun. Dasya. Allah Ta'ala ka lheueh geupeugah bak Nabi Muhammad, "Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina 'alaihinna min jalabibihin." Wahai Nabi Muhammad, peugah bak peurumoh gata, peugah bak aneuk nyang inong gata, dan peugah bak ureueng inong-inong muslimin muslimat mandum. Peugah untuk pakai jilbab supaya seulamat. Ka lheueh geupeugah lé Allah Ta'ala bak Nabi Muhammad, beudôh geutanyoe kuprak-kuprak droe lagée ureueng non muslim. Tapi Islam, di suami pih hana geupeuingat, cukup paih deh. Nyoe berbahaya. Beugai lé. Woe lom bak cerita bunoe. Dudoe ka keuh Nabi Ibrahim jadeh geusie, yaitu Nabi Ismail. Watée geusie Nabi Ismail nyan, walau beurat karena peurintah Allah, ka lheueh geuikat Nabi Ismail oleh ayah tercinta, yaitu Nabi Ibrahim. Watée geusie, rupanya han lheueh. Geusie lom han lheueh, parang sikin nyang cukup tajam. Pakon han putôh? Dudoe geusie, ceuri ipo darah. Watée ipo darah nyan ka geuikhlaskan, walaupun nyoe adalah aneuk nyang geuidam-idamkan, aneuk nyang saleh. Watée ipo darah nyan, rupanya dan ternyata kon Nabi Ismail nyang putôh takue, peue cit, yaitu kibas dari dalam syurga neucok lé Allah Ta'ala, geuneuk buktikan kecintaan Nabi Ibrahim kepada Allah Ta'ala dan kepada aneuk tercinta. Bak watée nyan, hilanglah dua kegundahan. Gundah daripada Nabi Ibrahim, gundah daripada Siti Hajar, seulamat Nabi Ismail, geugantoe kibah peuet goe sehingga geusujud oleh Nabi Ibrahim. Watée geusujud nyan paih meusireuk mata uroe, saatnya itamong watée luhu, maka luhu peuet rakaat nyan seubab. Dan bék tapeugah keupada seumayang-seumayang laén padum rakaat, peue peunyeubab sehingga hikmah jih lagée nyoe, mungkin nyan habéh watée. Ka lheueh, bagi ureueng-ureueng nyang berkorban, nyoe geutanyoe disunahkan untuk tasaksikan manakala watée geukoh takue kaméng atau leumo, nyan sunat geuyue kalon. Karena darah-darah yang mengalir nyan Allah Ta'ala akan menciptakan kepada malaikat, lalu kemudian diistighfar. Keu soe? Kepada po kurban. Nyoe geutanyoe nyang kaya-kaya, beuna takurban. Nyoe ureueng gasien ka geubantu ureueng kurban. Nyoe geutanyoe singgah lé Allah Ta'ala nikmat dan karunia-Nya kepada geutanyoe, marilah geutanyoe untuk berkurban. Pakon hikmah dan faedah? Diistighfar. Kemudian im doa, karena binatang yang tamong dalam syurga, dalam syurga na padum-padum boh memang. Salah satu adalah binatang yang tanyoe jadikan sebagai kurban, nyan mengucap geutanyoe istighfar, subhanallah dan sebagainya. Maka pakon im doa keu geutanyoe, karena jika pasti tamong dalam syurga, sementara ureuëng sie kurban nyan golom pasti tamong dalam syurga, mim doa keu geutanyoe. Maka geutanyoe bék henti-henti setiap tahun apabila peureulée geutanyoe na raseuki, silakan berkurban. Watée istighfar geutanyoe seunang, bahagia geutanyoe. Dan ureuëng-ureuëng nyang hana meuteumé pajoh sie mungkin hai geubloe ka tabi lé geutanyoe, alhamdulillah. Karena berbicara tentang harta nyoe, peuet peukara nyang tanyong teungoh uroe akhirat paleng susah bak tajaweueb nyang keu teuntang harta. Meunyoe geutanyong umu ho taba, geutanyong iéleumé ho taba, keuseuhatan ho tapeurgunakan. Tapi meunyoe geutanyong teuntang harta, kon ho taba. Peue cit, "Min aina iktasabahu wa fima anfaqahu?" Dari mana kau dapat dan ke mana engkau pergunakan? Ata pane, ata nyang haleue, alhamdulillah. Ho taba, hai lôn bantu-bantu si pulan. Tho jih maksiet. Lôn dong bèk bak ata-ata nyang hana meucap pih. Uroe akhirat maksud jih, walaupun ipujoe-pujoe di dunia, tapi hana that penting lôn pabéh keunan. Nyak abéh teudeungoe. Tatogok-togok ureuëng dan sebagainya. Nyan desya teudeungoe. Ban cit, geutanyong, "Min aina iktasabahu wa fima anfaqahu?" Dari mana kau dapat harta itu dan kau kemanakan? Maka geutanyoe mesti tabeuseudeukah, tainfak. Agar peue? Agar teungoh uroe akhirat tatu'oh tanggong jaweueb. Jai that teungoh uroe akhirat, ureuëng han ék tanggong jaweueb, watée geutanyong harta. Lagée geutanyoe tamong bak supermarket. Ureuëng nyang le harta, nyang le péng watée tamong bak supermarket, nyan gobnyan peue nyang na geuraba pasoe dalam keuranjang, geucok pasoe dalam raga. Watée trok bak kasir neuk bayeue péng nyan hai biteubiet dilée. Putra-putra neucok sabon 18 boh, ikeudi lé, rup, iteubiet meuteue, 30 ribée. Putra lom, sikat igoe, bajée dan sebagainya. Watée tacok, iron total 7 juta. Bileueng trép proses. Adapun ureuëng nyang hana sapeue na watée tamong bak supermarket, geungieng keunoe, geujangak keudeh. Kadang geuba aneuk, tanyong, "Hai mak, hana sapeue abéh." Tanyoe ureuëng gasien, tanyoe hana sapeue na, tanyoe hana péng. Tapi teunang, ateueh na saboh posko seulamat. Watée keuneuk teubiet sab gitu. Padum pak, padum bu, hana tadum pih. Man nyan keuranjang, keuranjang kosong kumat sagai, bék hana hi teumé supermarket. Oh, teubiet. Teubiet. Meunan cit geutanyoe singoh. Watée geutanyong ureuëng nyang kaya-kaya lumpah jai persoalan nyang harus tajaweueb, meunyoe han tajaweueb, geucah-cah, geubloh-bloh, geutampa, tabéh. Watée nyan keuh barô taklik, tarok ié mata darah. Sehingga neukheun lé Allah Taala, "La tanfa'un nadimin." Hai, uroe nyoe hana arti dan hana makna jak klik walau ié mata darah nyang gata peuteubiet watée taklik. Uroe nyoe uroe meunyeusal hana arti, tapi uroe nyoe uroe peusapat amalan, kon lé jak peubuet-peubuet. Tinggai tanyong padum boh ata gét, padum boh ata brok. Idan cukup jai ata brok, kadang-kadang ngon ureuëng syiek itu. Itu naté teuh, tam beungéh-beungéh, tam paké-paké, hana jak-jak, bahkan beungoh uroe raya. Padahai kalon ateueh wajah ureuëng syiek lagée tapeugah bunoe. Nyang peurtama, takalon ateueh ié meuzam-zam, nyang keudua, ru'yatu ila Ka'bah, takalon Ka'bah neubi pahala. Nyang keulhée, ru'yatu ila wajhi alim, keupada ureuëng alim, keupada teungku-teungku. Watée seumeubeuet kadang hana that galak keu teungku nyan peunyampaian, tangieng wajah geuh nyan meurumpok pahala. Gohlom tajok seudeukah, jai lom pahala, sabab ka taseudeukah. Alheuh nyan lom ru'yatu ila mushaf. Takalon Quran, Quran hana baca, hanya neungieng na meudua lhée minét neulop lé. Enteuk neungieng lé sagoe nyoe sagoe jih neungieng, nyan geubri pahala lé Allah Taala. Neulop lé lom, gohlom baca, meunyoe tabaca, jai lom pahala. Meunyoe tateupeue arti dan makna sampoe weueh taklik, le lom. Takalon Al-Quran. Kemudian yang kelima, ru'yatu ila wajhi walidain. Geubri pahala tatatap wajah dua ureuëng syiek deungon peunoh kasih sayang. Jinoe taduek Alue Bili, mak deungon ayah kadang-kadang blah déh gampông Alue Bili. Apakah di Sampoe Ini, Lhoksukon, ukeue di Panton, Di Peureulak dan sebagainya. Adak ék jeuet beungoh nyoe geutanyoe tawoe, pakon? Ka dari baroe ka, ya Allah, aneuk na lapan, lapan macam, meusidroe, jangankan ya intat sie, ya intat makanan, minuman, péng seala kadar, meutelepon han weueh that até ureueng chik tanyoe. Geuklik kadang-kadang idéh rumoh. Nyoe meuteuna teuseureh até, beungéh, sakét até, teudah tanyoe ka sukses, ka berhasil. Nyang na dalam até rasa dendam, hana beutôi mak nyan, hana beutôi ayah nyan, hana adé keu nyan. Sebab ka berhasil, ka sukses, ka rayeuk tu, cit hana beutôi lé ureueng chik. Watée geupeugah awak, geupeugah haba, meuawoe bacut, digét, beurigét, "Droeneuh mak that teuga peugah haba, droeneuh ayah malée teukeudeh." Bék meunan ban ka rayeuk. Andai kata hana rasa kasih sayang keu geutanyoe, watée lahé meuteue idham maté teuka jeuet cit. Tapi han, walau ikheun lé gob, "Hai, keupeue neumaneuek laju-laju, nyang kana peuet droe lagée hantu beulau, keupeue neulom?" Han, mungken nyang keulimong nyoe göt. Watée lahé nyang keulimong, lagée tangen ureueng akai, han tadong. Ikheun keupeue neulom ka nam boh. Mungken gobnyan punya harapan nyoe keuneuk didik nyang saleh dan salehah sampai seterusnya. Tapi bit geutanyoe berhasil dan sukses, nyoe beungoh, nyoe beungoh uroe raya, na model ureueng beungéh, nyoe geutanyoe hana geuteurimong amalan geutanyoe walaupun tameuseudekah, taseumbahyang, puasa umpamanya, haji, umrah dan sebagainya, nyoe hana neuteurimong lé Allah Taala seulama geutanyoe mantong tameuputôh silaturahim ngon mak, ngon ayah, ngon keuluwarga, ngon teutangga. Mungken watée geupeugah lé Pak Geuchik Teungku Imum teuntang putôh silaturahmi hai tadeungoe. Nyoe lôn teugaskan bahwa han tamong dalam syeuruga geutanyoe bagi ureueng nyang mantong nyang saboh gampông tu tabeungéh-beungéh. Model kheun bunoe teuka beungéh sakét até. Nyang gara-gara kadang-kadang nolong ipajoh lé kaméng. Geukheun, "Nyoe kubeungéh kah sampai maté. Bahkan nyan, meunyoe maté lôn hana kujak bak kah, maté kah bak kajak bak lôn." Bandua ka maté ban jarak geujak. Ladôm silap ureueng peugah haba, "Nyoe meunyoe maté kah bèk kajak bak lôn, nyoe maté lôn hana kujak bak kah." Watèe ka beungèh that, tapi peureulèe lôn peugah, nyang peureulèe lôn peugah putra, nyan meunyoe memang neupeuteun ide nam padum goe ka geupeugöt droen lé Pak Geuchik, lé Teungku Imum dan tokoh-tokoh agama neumeugöt keudéh, hana sajan. Hanjeuet lagèe nyan desya neuh, haba beudesya keudéh. Kan jih nyang jeuet dan beungèh hanya 3 uroe, hana, 3 thôn, bahkan 30 thôn. Kupeuingat bak peurumoh, kupeuingat bak lakoe, bak aneuk. Meusti ijak bak rumoh apa nyan, bak teungku pulan, bak ibu nyan, nyoe bajèe-bajèe barô han kubloe. Kalau kupeuingat bak aneuk, bèk meunan. Jadi, droen jinoe nan seumayang, jinoe nan meuseudeukah dan sebagainya. Droen ureueng inong tagun bu, neuseumurah, meugosok dan sebagainya, dum pahala. Tapi bak neupeuteun ide gara-gara beungèh nyan, hana meungon lé pulom neupeugah-peugah bak ureueng sabe. Leubeh-leubeh lom kadang biasa mantu tanyong Pak Geuchik, Teungku Imum, baratur gampông. Ngon gurèe-gurèe nyan ateueh ka jeuet salam-salaman, bèk na beutôi ide. Ya inong sabe inong, ya agam sabe agam. Bèk enteuk ya inong sabe agam, ya inong agam. Di ureueng agam nyan ureueng inong laén. Nyan na suami sampai tumbok tu. Dan meudeh ka glah masalah, nak ciptakan masalah baru. Bèk enteuk meunoe salam, dan yok-yok jaroe peugöt meunoe lom. Hai inoe. Apabila peureulèe tanyoe cukai cubiki dong tuah-tuah gon, udin peugah lagèe nyan, na lakoe likot, bèk enteuk meusangkot lam leumo itam jih. Habéh nyoe. Beuka lé beutai di tiran khém-khém nyoe lôn teugaskan, bah phui pikiran dan ulèe Teungku Imum, Pak Geuchik, Imum Syik dan baratur gampông, nyan bèk that neukarat neupeuke. Bèk sering tanyoe tamiyueb, nyang peurtama susah peumimpin tanyoe, nyang keudua droen rugoe habéh. Meuseu mantong na mak nyang ka tuha, nyang sakét lam dada biasa jantungan, ukuran ngon geunteut teukeujot, prum, oh, la ilaha illallah, dah geunteut. Nyan droen meuseu hana seumayang, hana neubeuet, galak neupake, neupeubuet buet salah, nyan maté keu ngon ulah ureueng droen. Na ladôm teuntèe bak ureueng chik nyang tuha-tuha, peue jeuet susah. Di daerah gampông lôn na sidroe, dudoe geupeugah, "Lôn brat that sakét lam jantong." Pakon? Na aneuk nyang daerah limong boh. Limong boh, tapi keudroe hana meujeuet-jeuet. Pulang ngon tetangga ngon ureueng gampông, blah deh nyan lom. Dudoe meuninggai lom tiba-tiba, watèe pareksa memang jantong cukup brat. Maka geutanyoe na mak nyang umu 50, 60, 70 thôn. Hai adék-adék lôn tuan, abang lôn tuan, hai ureueng chik lôn tuan, nyoe beuna neuingat sigoe-goe, mundur droe satu langkah demi kenyamanan ureueng chik nyoe. Bék neupeu-eu ata hana gét sehingga weueh geuklik sikap ureuëng droe nyang ka lheueh geupeurayeuk hingga tumbuh dewasa, bék. Man teungku lheueh meuninggai gobnyan jeuet tameupike, bék cit, bék teuk meunoe, nyoe hana kumeuleueh, hana kupike lé, meuninggai gobnyan. Lheueh meuninggai gobnyan, pane na teungku imum pagi cit takat saja, bék. Meutheun rot déh rot tameutheun ka seulamat ureuëng chik hana neupeuleumah ata nyang brok. Pat teuh reuloh neuh, reuloh neuh han geuteurimong amalan droeneuh. Karena dalam kitab geupeugah, setiap hari Senin geupeuék amalan geutanyoe, setiap hari Kamis neupeuék amalan geutanyoe. Neutanyong oleh istri Rasulullah, "Ya Rasulullah, idon pakon neupuasa setiap Senin dan Kamis?" Beutôi, hari Senin hari lahirku, Kamis hari di mana amalan geupeuék. Maka jih lôn puasa, dua uroe Senin sering geupuasa. Maka lôn tegaskan tiga teuk, droe-droeneuh meunyoe memang na dalam detik nyoe nan beungéh deungon ureuëng sampéng rumoh, kanan, kiri, depan, belakang, nyoe uroe nyoe ka jeuet ateueh neumeusalam-salaman. Na ureuëng nyang peuteuideuh han kumon, kucok silop kuawok laju, cukup puas, puas sesaat, tapi menderita kekal abadi selama-lamanya. Toh neupiléh, nyan neupike keu droeneuh. Bék rugoe neuyue dong lôn inoe lôn peugah brôh-brôh uteuen nyang hana berfaedah, sebab dalam gampông na ureuëng pake, na ureuëng meudoa sabe. Masalah bék, agar pajoh nulông, agar toh ék manok ciret bak trah rumoh gobnyan ka beungéh, hana teuingat teuh ék leumo ék kaméng bak trah rumoh gob. Engkau ka jeuet dan meujeuet-jeuet, nyoe bék. Kalaupun na selisih paham, nyoe na ureuëng peugét, geutanyoe ka simpang siur, nyoe tapeugét-peugét. Semoga geutanyoe peue nyang tapeubuet, apakah seumayang, puasa geutanyoe, berkorban geutanyoe, beuneuteurimong oleh Allah Subhanahu wa Taala, dan tanyoe pun beugeupeutamong dalam syeuruga Jannatun. Alhamdulillah. Jadi hanya sekian dan demikian. Terima kasih atas segala perhatian.